¿Dónde está eso? Voy a decir cambio aquí, tener un codo nube ya. Julio, Dale, dale. ¿tú no sabes dónde dejaron la botella? Tiene un cambio, amigo. Se trabó. Por mi closet. Ya, ahí. Dile macaco. Tú no sabes dónde es esta gente dejaron la botella. ¿Me vas a preguntar? Oye, ya me la galleta se ha buscado. Chulo, macaco. Oye, hermano, tú has aprendido, tú estás descarado. ¡Macaco! Bueno, se levanta. El cuarto de Jeva acá, el suyo lo matan. Se fue el agua. Ey, ese de arriba se va el agua, me va a usar la llave. Digo, cuarto de Jeva acá, el suyo. Yo sé, descongeló completo, mire, se está descongelando. Mira, ¡Toma! mira tu almohada. Dale, mira tu almohada. Babillado, hombre. No, no digas. No, no despiste, no despiste. Si despierte los dos. No, chicos. Dame, dame. No, no estaba bien. No despiste. Sí. Vamos todavía. Se está cayendo. Ah, levanta, suelto. Oye, te estás muriendo, mamá.